Proste jedzenie, ale fez dobre. Gotujemy łazanki al dente, żeby nie były rozbabrane. Kapustę kiszoną gotujemy do miękkości, odsadzamy i drobno siekamy. Na patelni wysmażamy boczek z cebulą, aż będzie chrupiący. Wrzucamy wszystko do jednego gara, mieszamy i fest pieprzymy czarnym pieprzem. Chwila podgrzewania i gotowe. Smacznego! Dodaj kapka kminku, smak lepszy i brzuch nie będzie puchać. Subskrybuj kanał po proste i porządne przepisy.